Ahokpet alam lo pute laso tovar ke kehingno nangji alam masi avelo. Athema aphrang ke ladak Deithor pen ha Sanglanghat an tame neli EM man mengko si kadokave MAC hisap ba deputy chairman kedo si lahai tovar anta bonai tanglo. La-anchot ta kali ilitum future aphan mo aphi akai aphan kematha si central pen sitame NLCPR hoi pen neli kadokave pakka delong anta bonai-etlo. Pakka delong bonai-et aphi abangke tovar bonai abangke lake la-an kesung sedet nangji, kesung sedet nangji alam ave. Lapen non abang ning keduk nai abangke jitu kethekdam long ke, jitu osomar atum school kedun, lapen jitu keso un-e hala kechevan kedam aphan labangke ahokpet si ning duk alam lo. Osomar atum aphan arve kejang ahut gari kecheleng pen inghan alang karsi tekang. Lapen arni keso ahut aduk pen osomar atum aphan aduk kedo, halahai abangke osomar atum a-ok apran alam ta do. Lasi lahai theklong an pen sitame ning duklo, lasi un pulote lahai tovar abangke patang ni pulo, halaso abangke Duarbagori alam chot kali. Neli nanglitum neliphan nangpahai ahut ke dak Deithor pen ha Sanglanghat anta tovar lo. Lapen laho Chokihola pen pu jitu Silonijan pen Chokihola an tame, hala pu tame 45,000, jitu 45 crores pen jitu tovar bonai aphan an tame si. Lasi kesung oji alam ke kalidet pulo, bosi sa kosonsi lason pinchongdet abangke ahokpet si matha dam un-edet. Tame Sonibar Bojar along ke nong-e kesom 22 tarik December 2018 ke nong-e som-etlo sir. Tangte laso bangso nong-e kesom ke kopi aphansi kesomlo tangte? Nong-e kesom aret le kam choi kali. Nelitum ke ladak model school pen danglok, model hospital pen danglok, la model college pen danglok, model girl hostel pen danglok, lahai tovar kebonai an tame elong bak ta nong-e kesom ave. Office tame akam abang nelitum pachok-ik bomlo. Lasi inong aphan chepathe ready aphan chot kali lahai ke. Lapen nong-e kesom pen political mileage ba advantage en nangji aphan chot. Rat ahokpet akesung kopi ma lahai si lang pen nangji. Lahai nangji pen. Tangte sir, mo pen nangli pubomlo, model college ta van-etlo nangli, lapen Adarsh Vidyalaya school ta van-etlo, lapen model hospital ta van-etlo. Labangso kevan kethek sitame ali kethe nangbonai thekthedet sitame la alangli ide PWD EM tame dolang pu rat atum nangliphan nangpu lente labangso aputhak ko-an ahok sir? Joso nangli klembom ahut. Klembom ahut si lahai to kadokave nelitum delong kadokave ta van-etlo. Lapen jitu tovar bonai nangji anta bonai-etlo. Daihuri Rongbonghat atovar sitame asopo kalilo, pathebomlo nelitum. Lapen along swe ningkan isi angbong anta ko-ansi keklem nangji ma tame nelitum klemtanglo. Kalang, lapen kalang. Ahokpet alam pulote la Harlongbi Belongbi College mokha an tame, kalang, neli halaso EM ta li thangta li ahutsi rat aphan kematha, mo akai aphan kematha, mo jitu generation aphan sitame hedi quality education mesen nangji. Harlongbi Belongbi chot kali, Model Degree College. Kosonsi monit atum Cotton College, Diphu Government College kecharli ma halaso angdeng asonsi charli long nangji pusi Model Degree College tame itum van. Kalang, kalang. La-anchot ta li la-anso sesi pame aphansi hala bihek angdeng pen sitame pathek nang pusi ako model school sitame kevan. Lahai kadokave ke lake pilo quality education aphanlo. La-anchot ta li khelo pen kevang. Jitu ingjir atum mesen adim kedo aphan ta bang 100 kebi aphan ta ilitum girl hostel pilo ken. Kalang. Lahai kadokave nangli kim ke pin kim thekthedetlo pu aphi sitame kedotang an apot le arje pame ponbom tame rat atum isi akeme avarsai doji pulo. Tangte sir, nanglitum Congress hoi a-party pen, ma nangli ex EM ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council non kikhibom, kacharibom, local MAC mate education EM Sir Richard Tokbi aphan nangli hoi pen pilo message kipiji tangte? Jongjong ke neli ke thangta alangphan ning ke-oi ba kipudamji alam ave. Office tame rat atum nangpahailo. Congress atum abang aphan meme klam thekthe pusi nanglitum non kemesen monit aphan ingvai tanglo. Lasi jitu rat atum aning kehang an akam papleng iknon, solam iknon. Jitu Harlongbi Belongbi College pen danglok, Model Degree College pen danglok, hala jitu Model School pen danglok, Model Girl Hostel pen danglok, Model Hospital pen danglok, school do-an sitame kadokave pame non, arje mokha paprek non, school dun meme an arje pabonai na, te selam na, monit atum school kedun pen danglok pirthe aning arongpo. Kedam kevang atovar bonai pik na kecheleng lahai. Kadokave rat atum kenangji hubidha an pinot. Rat atum aning kehang ateng papleng noi, lahelo neli pen puji abangke. Athema ilitum ke rat akam kekemi aphan chot. Tangte sir, kejutsi neli nang-arjuthu lang. Nilip constituency ke EM ta longdunde, MAC chot. Setame Duarbagori constituency ke EM, PWD EM kali, setame education EM longdunlo. Puvoiphit tame juda Nilip pen, Nilip constituency pen Duarbagori constituency nangcheprek dak ke lake kopuson lo sir. Tangte tovar kedam abang abang. Ya pu abang ik thing. Hala dak abang, bang belek belek a-source pen kechingki chethandun thek ko-an ma lasi plangpo, manpo, lasi monit atum halaso ta neli ta EM longle angkusi lahai kadokave un-an abang ke papleng pi-iklo ke. Kalang. Lasi EM longvek nangji pu kali, kam keklemji aning hanglo pote, nangli jongsi kadokave pen chingki chethandun theklo pote, chunpo, klem unpo, lason tahai lo hapu nata.